Ponena kuti no 30 June inadutsa runde ena kumaona ngati ku South Africa kuja basi zinathapo zinthu iyayi kuli bata lokhalokha nde kuti basi kuti sitizavaso zimene zidza iyayi njifake tabweretsa video iyi akuluakulu ndi zonena kuti tu sizoti kumeneko nde kumatasa mpaka nanu kuiwala zonena kuti pamodzipo sipano komanso anthuwo ndonena kuti ndi ansanje ndoyipa mitima. Tukamba izi malinga ndi kunena kuti dzulotu kunavuta ku township ina ya Alexandra kumeneko ku Johannesburg amachitabe zomwe ziro mpakana kumachitano tsopano kulowa m'manyumba khomo ndi khomo kukasaka kunena kuti no aduduluzemo onse anthu omweno ndobwera. So tioneleka video akali imodzi kuchokera nde kuti ku Reuters amene wotu amaulutsa sonkhani makamaka za international pena paliponse tikatero nde kuti tipitiriza sonkhani. Anti-immigrant protesters went door-to-door in Johannesburg's Alexandra township on Thursday, breaking into homes where they believed undocumented immigrants were hiding. They escorted the people through the streets and into police vans where they were taken away. This Zimbabwean man apprehended by the marchers told Reuters he was in the country legally. The surge in anti-immigrant sentiment culminated in nationwide protests on June 30th, an informal deadline set for undocumented immigrants to leave the country. From now on! The most prominent leader of the movement has said that protests would take place every Thursday until demands were met. Every Thursday! Millions of people are unemployed in the country, and many South Africans blame immigrants for problems such as crime and unemployment. Vigilantes have recently attacked foreign nationals and looted foreign-owned shops on Chabwino meneta onena pamenepo kumvera limodzi amene makwanitsa kumva komano pa jati kunena kuti pano timakhala kumayika zinthu zachichewa chiyankhulo chathu titanthauzire kunena kuti no apotu amafotokoza kunena kuti no tsopano anthu aja amatcha ndi matcha a xenophobia awa akuti tu analowa nde kuti no mu township ina dera lina lomwe limatchedwa Alexandra kumeneko tu ku Johannesburg ndipo no amakakusa nde kuti no anthu osobwera m'manyumba kumachita kokosa ndipo takunena kuti anthu amene wawa akhala nde kuti akumapanga zimenezi every Thursday akuti lachinayi lina lililonse akhala kumachita zimenezi mpaka na ruboma litawayankha akutero mayankho awo. Izitu ni malingana nde kuti ndizijana yankhula Jacinta Zuma amene aliso mmodzi mwa otsogolera anthu amenewa kanzimayi kaja kamene kaja ndithu ditu adapanga zilinganizo zotero. Nawo tikufuna kunena chonchi apa nkhani ndionena kuti no lachinayi likunenedwalo ndi tsiku limene no akuluakulu mukuyenera muzikhala osamala kwambiri chifukwa mukhozanso ni mwina kupeze kuti mwaluzana zomyoyo chifukwa anthu awo atupadzatu ndoti ngosapanganika zochitika zawo samayang'ana za moyo wa munthu alibe nazo ntchito. Anthu awawa sometimes they behave like they are animals ngati ndi zinyama zina zake zakuthengo zochitika zawo. Nde let's be very very careful tikhale osamala kumenekoko. Story imene iyi kuti muitsatire bwinobwino mumva zonena kuti tu dzulo lokuteko agwira nde kuti mzimayi ndi kamwanaso kakang'ono kena kake akumalayo kunoko ndamakagwira ndikwaduduluza nkumakasiya m'magalimoto apolisi nkumatenga kumapititsano kumene nde kuti akwenera achoke nde kuti akanyamulidwe azipangidwa deport azibwerera kuno kumodzi. Maoneti sizonena kuti akugwira ntchito ndi apolisi akugwira ntchito ndi aja aku department ya home affairs amene amayang'ana za anthu obwera mdziko komanso kutuluka mdziko kumenekoko ku South Africa. Ndeno akuluakulu tiyeni tikhale osamala. Panali wina wa ku Zimbabwe ndala wina mwinanso munamuona amazita kunkoka atagwira trouser choncho amaita kukoka ngati imeneyo ndi style ya mbava imeneyo style yonena kuti no ngati mwagwira mbava ngati apolisi agwira mbava amamukwenya basi kumugwira ndithu lamba basi choncho osati kungomugwira liji kuti akumugwira lamba basi ndi kumamdudulusa choncho kuti azioneka kuti no uyu alakwisabe mwa njira ina yake amayenda choncho ufuluso alibe ndeti chitagwira lamba fa akhoze kuthawa zimene amampanga nde kuti no nzibambo aku Zimbabwe ndi zimenezo pamene iye akunena kuti tu ali ndi zilolezo zokhalira ku South Africa ko ali ndi zilolezo zina zake kuti zimatchedwa kuti no ZEP
ndi zepu amene yoyo osati zepu right kuzepula zepu ayi koma zepu akuti zepu ameneyo amatanthauza ndi kuti no akuti Zimbabwe exempted permit chani kuti no amene ali ku South Africa ndi anthu aku Zimbabwe anthu okwana 10,000 ena ake amagwira ntchito ku South Africa koma anonda anthu aku Zimbabwe amapasidwa ndi kuti zilolezo zoona kuti angakhale kumenekoko ndithu iwowo ali pa ufulu kukhala kumeneko fojo nena kuti ngakhale dziko la Zimbabwe likudziwa zimenezo ndipo dziko la South Africa likudziwanso zimenezozo ndipo amakhangati kuti nomwena mwanjira ena akuyimira Zimbabwe akuyimira dziko la Zimbabwe ndi iyeyo ndi mmodzi mwa anthu amenewo komabe still akunkwenya zimenezo sizikumveka kuti anthu zonena kuti magaye watu sinkhani zonena kuti no iyayi mukhale mapepala akumanena choncho kuti ayi tufuna mupite mukalongosole mapepala mbwerereso ndi bwanze nakugwira uyuyo amene akunena kuti ali mapepala ake abwinobwino sinkhani imeneyo nkhani yomwe ilipo pano ndionena kuti akufuna atathamangisa anthu obwera kuti mwina mwakewo akuti apeze mimwayi zomwe siugwirabe mukaona mwene siugwira faneni maonera ka video kena kake anathamangisa anthu obwera ndi iwo anapeza ntchito zake zokuti za delivered kuyendesa njenga za moto zija basa zinyamula ndi kuti mapiza ndi zina zotola zakudya azikasiya m'manyumba mmene ayitanitsa zakudya zija kuchokera ndi kuti ku mashopo kumene amaziphika zakudya zija ku restaurant kumene amaziphika iwo ukhala nyamara othamanga kunoro mupite address yakuti mukafike kumeneko akufuna awapanga oda chakudya ichi nanga si moyo wako makhala umene anthu auleso lokuphika alibe nazo ntchito zena amangoziwa basi ndi kuti kudya zophika kale zima fast food basi no achina KFC nandozi ndi zina zoterozo zimenewo amakonda ndi kuti ndi zimenezo ndi uleso wawo ndeka video kamene hoko chachinachitika chinecho nena kuti okapanga delivayo amene amakasiya ndi kuti no pizzayo anapeza kuti wayima pansewu ndikuyamba kudyaso pizzayo driver yo tamene wayamba kulawaso pizzayonso ndesama zozorena kumudzambula ndi these are the people ndi anthu onena kuti no ndi aulesi kwambiri amachipera mazuwa kudya kugwira ntchito ayi ndi akuona ngati mwina kuthamangisa anthu obwera ndi kuti mwina make zilongosoka which is not even working honestly sizikuthekako chifukwa chonoti no anthu obwera aja ali ndi kuti ndi energy ina akamabwera ndi mphamvu ina yake ndithu yonoti no tabwera kuno tabwera uzapanga ndalama ndi tipange zoti tipanga ndalama so ninkhani afuna kuthamangiseni magayizi and you know this better than me mukuziwa bwinobwino kuposa so ineyo ndikufuna kungonena chonchi khala osamala magayizi nkhondo yosinathe chifukwa akunena kuti tu lachinayi lina lililonse ndi lachinayi wiki yamawa tenti zakhale nosamala apa pagwira nzimayi iyu tikungo we just hope kunena kuti sampanga china chake chachipongwe apeze kuti no azafika kuno kumudzi ngati kuli komutumiza kuno kumudzi komanso ndikufuna kukamba zonena kuti chiwerengero cha anthu onoti abwere kuno kumudzi ndichonena kuti luchina kalipobe chokwera ndipo kuchokera ndi kuti kwa amene mlembi wamkulu wa office ya president K Saidi Justin uja amakamba zonena kuti tu akuti pakufunikira ndi ndalama zochuluka ndipo iye sangathe kuwerengaso pakati naye pano kuti ndi anthu angati amene afunikira mathandizo chifukwa chonena kuti ku South Africa m'makampu mmodzi muli anthu ochuluka kwambiri anthu ena anathamangisidwa m'manyumba mwawo kukakamizidwa ena analibe mapulano oti abwere koma onse anadudulizidwa ndi kuli anthu ambiri amene akufunikira atabwera kuno moti no ntchito ina kalipo tingamaone ngati kuti mwina ntchito ija ndi kuti apanga ntchito ina kalipo ndipo ngakhalenso kuti muzitsatira malipoti osiyanasiyana kumwanza kuja ku stadium kuliso anthu pakanali panopa anthu amene afika ndithu kuchokera ku South Africa kudikira kuti athandizidwe mwina nditi ma transport kuti azibwerera makwawo eti so mukhale osamala magayizi we wish you well amene muli ku South Africa kunena kuti no kumenekoko mukhale otetezeka musapangidwe zipongo zina zili zonse mukwaniseno kugwira ntchito ndi kupanga ndalama pamene ndi kuti mwina mwake zinthu zingabwererenso muchimake kumeneko bata lingabwerere. Another information here uthenga wina ndu magayizi mukakhala kunja chonde makosana pangani zonena kuti musamayiwale kuno mupange zonena kuti mumange kuno kunyumba kuno mumange kunoku sikungasinthe kokha ngati nonse mukufuna kusintha malo akwanu aja sizoti pangakhalezo kapena malo ana sizoti angasinthe malo anu aja ngati nonse mungasinthepo ndi kumene muliko muli ndi kamwayi kuona kuti mukugwira kukandalama pangani zonena kuti mumange kuno ngati mukuona zonena kuti mukatumizira anthu zomwe zimakonda sochitika ndi zimenezo mukatumizira anthu ndalama kuno malo moti akupangireni ma project amapezeka zoti akudyeranso ni ndalama zija mukamabwera kuno muzapeza paibe chimene achitika kuwafunsa ere madya ndalama za m'bale wathu
zimenezo ndi zoona tamakhala kumapanga ziti zimenezo. Ngati zili zimenezozo tatengani ndalama zanuzo malo moti muzizipanga focus kumagula za katundu kumeneko, kaya ndi zichane kaya ndi zima amplifier kaya ndi zima radio zodula zima TV, malo moti muzigula zimenezozo makosana tapangani zona ndalamazo muzizisunga. Mungazisunge kaya ndi kumamamane kaya ndi kumukulu muzisunge kumenekoko. Zonena kuti no nthawi imene azizani noti yayi chokani koni kuno ngati unalibe zikatundu tu kumeneko ndi joma kungonyamula kaya ndi ka blanket kako akapakira ndi kuti mojani muchikwama chako tidzovala tako azina zoti mbaleto basi wautali mukupita ndiye kuti ndalama zanu zili safe. Palibe zona ndalama zanga ndinazisiya mukatundu then katundu yosasindukanika kunyamula. Zimene sizitithandiza tapangani zonena kuti no musunge ndalamazo. Ngati mungasunge ndalama yanu murandi ndi kuti zakhala ndalama yochuka kwambiri kusogolo kunoko, nthawi imene mukuchoka kumene kuja muzangobwera kuno ndi ndalama zambiri kwa account kwanu, basi muzipanga withdraw kuno kuzisintha kupita kumakwacha, mwazisintha kumakwacha anyamata mukukhupukatu, azimayi mukukhupuka basi kumanga kuno kupanga zima business zingathandize osati kumangoganiza ndalama ndi kuti kuononga kuchena kudya kugula zakatundu kumeneko kwaweni tusiti machitano utambalala mpaka nano kubabe zikoti kumanga koyani kumayaza mphasa ngati zimenezo tiyeni tisinthe kachitidwe kathu ka zinthu kumeneko. Tizipanga invest kuno kapena kuseva ndalamazo kuti tizapanga invest kusogolo kunoku zingathandize osati mukabwera kuno zizakhaso ndi kuti mulotuwaso kumaposaso ife amene tinali kunoko. Ife tikutuwa kale pano pandifumbira ku Lilongwe ndi inunso muzizatuwaso mubwere ndi muzatuwa kwambiri kuposa ife ndi zichani zimenezo. Pangani zonena kuti muzisunga ndalamazo kumeneko kapena muzipangira zolongosoka kuno kumudzi akuti